Ортахалама районугар қаңыта арда қалын қар түхенте ей тахүйре түгер ұстықтар өзкетті. Күн бүгін таас жоқ уон етеніне оматык 5 бір ғынары местетегер тердилен тұрар. Ортахалама қоратыгар Навроцкай улысы ағыс нөмірдәк жетін күрігата қалын қару ұйбата. Ол құрдық бүкіндерге же күрігата самнан түсті. Онтын белейтен әттік қаманна сәтті же кәрген олыр. Эти курдук ортахалымага каханыда жылдардагар элбек сөңү түхөн олок бары кайыскатыгар ырхаттар үескетте. Оройоңга ыксаллак быгым айгы режим олоктуна сырытта күн бүгүн бу режим бир озовкан хелегер оннунан каалла. Сүйбө бес чүйлага дорожуктар булан апоктарына сүйбө беске хатан аалдар бүгүнкү ахуок күнгө практически үч-төрт түрөмүзө баралар губжкха онуна саханерге информациятынан март ортутугар тиер онугар 15 тиер чок онуна дистоплива бар продуктыны предпринимательдер буранын тиерлер. Быйылғы қардақ жылғын хелектерге аян суалақ ойтаны ғылында, оның тейі тахы үлеті әме бұтарды. Ол құрдық күн бүгін толыру тас чоғы ұматығы теммет ұлыған масыналар, ұтусы бұын хелектерге аянылылар. Чоққы президеліна 15 аңар түнші тонна, онына түншіға 3 тонна дистоплива болар. 17 масына білірін чоқтаспы болдағына, ұлы Üşbeyde kullanı bu yıl iti masın aksa hatan kiyer tarkı ahuk. Eşe bir iti çeri teknika birlikte 15-17 masın attan kırat ahuk. Урукку сылларга батчаларга тейи тахи үлеті аңарда футболлағына бұйылғы жылға таас чоқ 10 уматық 5 бір ғынлары әрі местетігер тейді. Онтын күхіңі аян суала сабылыр дейірі балтара ұйқалыла. Онын көмеға әбей техника келлағыны әрі орта қалыман хелектергер оттық толыры кәмейнен терділлер балығын ята өскәті. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, орта қалыма.